lauak tak ado nampak lah. Nak pangkua ni nak orang. Bastir jamu badalam potuah. Pak. Ah, yo. Nah. Iko bagi makan ikan awak, Pak. Larangan. Ikan larangan. Iyo, ikan larangan. Kalian manaman sajo ikan awak. Yo. Ai, Pak, tidak ado nampak dah. Itulah. Apak nan bisa mancaliak ikan tu. Ko ikan pawai se ko. Ko ikan pawai ko. Ko ikan Japang. Ko ikan nila ko. Ha. Baru lagi minum ke? Ini sudah makan lagi, minum siap. Ini siap. Ayah, sakik aku. Iyo lo ya. Nyo biaso ngopi ke mah, teh manih. Walah, lagi besek lah. Bilo agak panen tu nah, ikan larangan tu? Hari Selasa lah, Selasa malam. Kalau ndak ado urang macam-macam lia siko yo, kalau bajago ya. Ah, tak, tak jago tu. Diaben makannyo, diaben minumnyo. Nah, sahari sabalum awak panen masuak yo, nah, lapeh nampang, eh? Lapeh nampang. Bianyo bisa pamanasan lu malakik nyari tangguak. Nyo kan batangguak bisuak. Jadi lapeh nampang, lapeh lah lauak awak, Pak. Nyo kan baru salanjak kato nah. Nyo ndak lo namo ni. Nyo samo lo jo awak tadi yo. Ndak lo nio nyo anyuk. Nah. Samo jo awak. Rio lah namo anyuk katiko aia gadang. Ndak. Ah, samo, samo jo itu lah. Nah. Apak mano ndak namo apak ni? Apo lai ikan? Oh, ado takana dek apak Mario, ah? Ini kalau ka masuak lo tahun baru. Nah. Ya. Jadi apak nio manghibur warga. Nah, lagi hiburan ka warga. Yo uruslah dek Rio, kok orgen, kok a nan ka Rio cari untuak hiburan. Lah, pokok hiburan, kok rabab jadi, kok alah. Pokok warga awak tu terhibur untuak manyambuik tahun baru. Nah. Anggaran bapak ado? Anggaran? Ya, untuak hiburan tu. Anggaran kalau untuak sekedar hiburan lai. Lai. Uang jalan wak lai berarti nak, ah? Uang jalan, nah, itu nan sadang Pak pikian. 2020 lah Pak cari. Nah, itu, uang jalan. Nah. 2020 tu kini wak ka maado acara mah 2020 lah. Yo, kini anggaran wak kan sadang terbatas. Tapi bentuk tu dia. Bisuak awak di acara tu, awak kan pakai paga lapiak. Hah? Paga lapiak. Lapiak sabalik. Acara di tangah-tangah tu, beko mintak karcis. Mintak karcis, beko, ah, karcis tu lapiak lah dek iyo. Ambiak lah dek iyo tu. Apak ndak ka maambiak-ambiak. Ha, bantuak itulah, Pak. Bana lah, Pak. Nah, bantuak itulah, Pak. Ha, carilah orgen, kok a bagi hiburan dek Rio, bapandai lah Rio. Kok ado kawan-kawan kenalan bagi sagalo macam. Nah. Wak lah mintak kawan, kawan orgen. Ah, itu. Tu bawa cari kini lai. Yo, carilah sakali, apolah. Oh, katuak ndak bara lai. Tu orgen, ah? Ah, yo, batua. Bawa sakali urang tu. Jan dipatah-patah. Nah. Nah, Pak, maagiah anggaran ko pas-pasan, jan dipatah-patah, jan dicilok-cilok, mamaliang, dikarek-karek, disunat-sunat, jan. Itu nan Apak takanan bana. Nah, nah, buatlah. Kurang lah dalam. Iko sajuta. Sajuta. Nah, sajuta. Kalau bapo ni, balakek ya? Balakek ni. Iyolah, balakek sakali aja. Ya, kalau ndak Apak lakek, kan samo tahu bisuak. Kandak ilang salai, kandak duo alai, kandak. Tapi parkir pasti, Pak? Uang parkir jo kupon tu kalau Apak salah. Ambiak lah dek iyo. Nah, deh, Pak. Nah, kini Apak baliak kantua lah. Ah, deh, Pak. Beko kalau ado ikan nan auih, tambah aia se beko ya. Tambah sajo. Kok ndak semprot sajo ka tangah. Wah, ndak ado nan ambiak ikan. Woi! Ah. Mangan sinan dah. Mangan siko gak. Wah. Gi ka lauak, Bang, ah. Gi ka lauak. Tapi iko ikan larangan. Iyo, den tahu ikan larangan tu kok den tolong agiah ikan lauak. Hah? Den tolong agiah ikan lauak. Iyo, ka panen, Cik. Iyo. Deh, gadang-gadang lauak tu kami agiah, makan agak banyak sikit nak, Bang. Iyo. Nak iyo, Bang, lauak gadang-gadang tu? Lah, iyo. Dia capek gadang, eh. Itulah. Tolong agiah umpan dah. Ciang. Ciang, pelek. Kapitiang. Ayo nah. Nak pitiang lagi ni. Tu lagi sukanyo nah. Iyo. Den ka nyari ka apo, Yang? Ha. Urang ka maadon acara tahun baru siko. Acara dah. Acara tahun baru. Pak Wali maadon. Tu. Orgen, bah. Cari orgen le, sia le tau urang ampu orgen. Ampu orgen. Yo. Ai. Hah? Ai, barang dah nah. Garang lai gadang nah. Anu garang sajuta nah, dak? Bara? Sajuta. Sajuta? Yo. Di nampak bayangan, dang. Bayangan lai ado. Tu? Den pun bisa nah. Di ma bisa lah? Den pun ado bakat den orgen kan? Yo, musik hiburan pokok, eh. Yo, alat-alat lah sagalo macam ado, cukuik rumah den nah. Tapi sajuta tu. Eh, pitih sanyak itu anggaran ndak bisa, labiah ndak bisa, dak? Indak. Maha bana. Maha bana lah. Maha bara? Anggaran den biaso 300. Iyo. Tigo satangah paliang maha. Kami murah meriah, Bang. Iyo. Kami murah meriah, warga terhibur, warga senang. Pitih dapek. Pitih dapek. Tu maha bana nah. Ah, atur se lah. Ah, den game kuat den, game kuat amplop kang ah. Wah. Tu bara? Tu siko sajuta mah. Eh, jan leh. 300 ribu lah. Cek lah, den maleh, apo yang? Eh, ndak 300 ribu lah, ndak, ndak. 300 lah. Jan leh. Ndak cari orgen yang lain tu, Bang. Urang potong, ah. Potong, potong, cukuik 300, ah. DP sajo lu. Hah? DP sajo lu, bebe ko lunas tu ribek nah. Ribek. Tu bara, eh? DP agak 1500 lu. Capek nah, abih kok lunas lah. Ko DP ah? Iyo. Nyo tanggal bara acara? Tahun baru. Tahun baru. Yo, tapi kan tu ang mikul lu. Nanti lu. Tu caliak ka Pak Wali lu. Lai setuju Pak Wali makai ang ndak? Lah, ambo lalang ko. Oke. Lah. Duo iyo, Stek. Iyo kah? Iyo, minum. Ko cakik lah lawik kah? Tu lah lagi iyo minum di mah. Oh, lah bagi. Yo. Ndak antiak den lah, lai ko cakik banyak nah, apo. Itu iyo banda. Iyo, tang iyo lah. Tapi ndak buang ah, ndak buang iyo. Ni nunggu ang tu ali lah. Deh. Jan sampai kacau lah acara kini, dok. Oi. Ndak mungkin. Ko kecewa warga. Ndak mungkin, Bang. Pak dah. Tu, Wali jo anggota, yo nampak bodoh, eh. Bisa dialih, samo bodoh, eh. Bisa dialih, eh. Cocok kaduo dah, Bang. Bodoh samo bodoh. Yo. Nah, mungkin nak agiahkan lawik ambiak mangaia ko urang. Itulah, nampak samo bodoh, eh, dah. Dah. Mangaia, yo, agiahkan lawik, eh. Picayo sajo, Bang. Ah, nanti cek lai. Jaleh bayaran awak 300 ribu, nyo agiah sajuta. Iyo, ndak bodoh, eh, dah. Nampak samo bodoh, eh. Iyo. Iyo, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10. 10, 12. 4000 batang. Cukuik sia nan mancilok tadi. Ah, lah ilang lo sabatang. Ah, ilang, Pak. Eh, yo, apo? Ilang sabatang. Ni 4000 batang, tingga sapo tu? 3999. Batang a ni kah? Batang padi. Ni kalau ndak dietong, bisuak ndak jaleh bara hasilnyo. So, katiko panen bisuak, padi ko kan dietong ciek-ciek. Yo. Jadi jaleh awak, bara untuak awak, bara untuak eler, jaleh. Dari batang se bisa tau awak ciek dah. Ah, itu gunonyo dietong batang. Jadi ko padi nagari. Harus teliti awak. Ah, bara tu lah dapek lah. Eh, lah dapek dah. Tahun baru dapek lah. Ya, lah dapek untuak yang ka hiburan tu ya. Lah. Nah. Tu lah, sudah kantua ni, Pak Cadiak. Nah, lah. Ka kantua sudah lu. Nah. Nah, ko yo, ko persiapan awak. Nah. Iyo, Pak. Ko kursi-kursi, meja, sado. Ko Pak Gubernur, ko kursinyo. Nah. Kok pakai kursi sofa doh, Pak? Hah? Kursi sofa, agak rancak. Anggaran yo, anggaran. Nah. Lauak lo mangka lai. Ko untuak Pak Camat. Lah ado jo Pak Camat di Sumbar ko, situ duduak. Kursi plastik, Pak Ustaz? Ah, plastik. Ko Pak RT, iyo kursi plastik. Itu alo lai. Pado suruah bajuntai di bawah tu ndak mungkin. Tapi parkir lai untuak awak, Pak. Ah, tapi lah Pak kecek, eh. Nah. Iyo, Pak. Kupon, karcis, parkir-parkir, ambiak dari dia. Nah, ambiak dari dia. Apak nak ka maambiak-ambiak. Itu lo ciek bantuan apak kario. Nah, acara sakali satahun. Artinyo? Assalamualaikum. Salam. Ko yo? Ko. Alat, alat ko, alat elektronik ko. Yo, ka maadoan acara, Pak. Iyo, iyo. Tiok taun baru? Iyo. Iko ko yo? Iyo, iko, Pak. Ko organ? Yo. Organ kah? Ko band? Yo, band, drum. Allah, Allah. Eh, Pak, organ GA ko lah jauah jam terbang itu. Jauah jam terbang. Ndak ka buek malu beko. Oi. Alah banyak maisi acara tiap-tiap antar kampung. Ko tukang organ, Bang? Iyo. Organ. Cubo, cubo lah, cubo lah. Rio, Rio. Yo, cubo lah, Pak, danga. Cubo, cubo lah, cubo lah. Ang masiak lai. Pi ko intro ah. Baterai nan abih, Bang. Nah, indak ado persiapan, sak lapiak aku ka baisi acara, aku gagal lah, ka. Ah, banyak. Cas dah. Salah bawa, Den. Nan kuniang ka den bawa, nan biru tu bawa dah. Iwang tu deh. Wah, dok. Tapi ko masalah kacik, Pak. Siap bisa bilang dek. Kalau betul iko dia ndak bisa. Campak usir, usir. Indak, baterainya abih, Pak. Dek, iyo, kalau baterai abih. Baterai abih, baterai alai. Nah, kalau jadi di ateh pangguang ko, dalam bentuk tu, baterai lah abih, nah, salah bawa, Pak. Iyo, salah bawa. Kilaf, kilaf. Bunyi belek pacah. Guguah belek pacah bunyi tu, bunyi tu. Ah, suruah pulang tu lah. Jajok, Pak, selek mah, ya? Ah, ndak baitu deh, Pak. Ko ado rencana kedua. Ha. Pakai gitar sajo lagu lah. Deh. Ah, iyo. Ya, Pak. Pak Gie, Pak, sakali lai deh. Sakali lai deh. Tapi jan buek sakik kapalo, Pak. Lah. Pak, banyak nan ka Pak pikia tu, Pak. Ka maagiah makan lauak, ka maagiah minum lauak. Ko ambiak lah. Isi macam. Nah, itu ikan lu mamandian dah tu. Ya, rancak tu, Pak. Rancak tu. Santiang? Iyo, dek baterai abih, ni ndak abih baterai alai kan. Buah PK lah. PK, eh. Ndeh, ndak lo tahu buka itu. Ya Allah. Aku baru balik, kan. Sabarkanlah daku, ya Allah. Sabar. Coba. Ayo. Ah, cuba, cuba lah. Latihan je. Aku ke sana, kau ke sini, tak tahu jalan pulang, berangkat juga. Lah, lah, lah. Rio bisa ni usia pulang, yo. Usia sebelah, yo. Rancak suruh dah. Rancak, Pak. Rancak suruh lah, Pak. Rancak lah, rancak, tapi rancak diambuangan. Rancak diambuangan dio, kalau dek ko. Rancak diam. Deh, ya, balak kuah. Kalau buruak macam ambo, iyo, usia pulang, yo. Usia sajo pulang, ya. Di batal perjanjian lah, Pak. Batal, batal, batal. Nah, apa, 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 apa? Bantuak jelek antu, Apak mah. Kalau bantuak itu, sajuta lo bayia tu. Ancak Apak tu manyanyi lah, Apak tu main organ surang. Ancak lah. Ndak, lai ndak sajuta lah, Pak. Ndak sajuta lah, lah. 300 ribu, kan balabiah tujuah lah. Bisa untuak awak, siso, tujuah awak. Eh, lai 300, yo? 300, yo. Panggia baliak, yo, panggia baliak, yo. Hah? Capek, yo, beko nyo ilang, eh. Panggia baliak. Iyo, nak urang jadi. Iyo. Panggia. Dok, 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 dok. Aja deh, Pak. Eh, rancak suruh Rido rupo, Rido. Rido salah, ya. Rido jo sia ko sia? Dio, Pak. Dio, yo, yo. Oh, suko, Pak. Yo, jadi bisuak Rido nan ka Apak pakai lah, Ra. Iyo, tapi tadi Apak bacacek-cacek suaro awak. Baa suaro ang, baa bunyi gitar ang, caliak lai ko ndak babaterai, sagalo macam. Lai ka taibur urang siak, malu-malu neh. Tadi Apak khilaf, Apak. Pokok suaro Rido tu rancak, ruponyo rancak tu. Dan patikan organnyo si Dio rancak pulo. Lah. Walaupun baterai habis. Iyo, walaupun baterai habis. Urang tetap rancak, Pak. Iyo, iyo. Oh, berarti tadi Apak khilaf. Iyo, khilaf Apak tadi. Makan, makan, makan lah. Aia minum diagiah juo nyo. Sakik lah. Suak panen, wak lah gadang panen. Suak sahari sabalum wak panen, Ampang itu dilapehan. Nah. Lapehan, Bapak? Ya, dilapehan ampang. Lapeh lah, Pak. Kok ngecek itu? Ya, mulai dari sehari ya. Iya, jalan yang mana, eh? Oh, beko lah. Mulai dari sehari, sehari sebelum. Itu teori. Rio lah namanya, itu, oke. Ah, iya. Baru kan. Tapi nggak tahan. Ya. Kamera roll, action. Eh, iya, takana, Pak. Dulu. Mulai. Agak. Ini kalau lawak tu. Oi! Tu manga sinan dah. Udah lah, leh. Yo lah. Tengok, tengok. Ini ndak mau mati-matian, merah orang. Tidak, tidak usah. Kamera, roll. Eh! Oke, cuba, cuba lah. Abang, kok bang ndak bunyi organ? Jam sini, sini. Memang dah. Bang, habis baterai ni, Bang, eh? Banyak. Cas dah. Salah bau, Den. Yang kuning kan bau, yang biru tu bau ada. Wah. Wah. Tapi tadi Pak cacek suaro den tadi. Bunyi gitar ang lah maniku, apo ang lah maniku, gen ndak babaterai ang sagalo macam.